Nijang Karbiang long angkang lakhai si Dwaramla constituency ar lokedo serdihun langso LP school pining an ningkan thongkep rage thom arta nang pleng kai kai aphita education department hin pen thangnat kaching thora sayamu dengpon pelang ahok pharukri sirkebra trokner kebra sirkep aningkan kikim kerang pon serdihun langso LP school non aningkan thongkep rage thom arta nang pleng der aphita tok langa sai kama hin pen thangnat kilang chari avelangpu abangki bangso school hem kithek long pen amatsi klang ponlo bangso school hem kithek long pen amatsi ningduk meme anpinlo la bangso school hem kithek long pen duar amla constituency long abangki quality education abangki kavideji anpinsi nangdokoklo ahok duar amla constituency lokedo serdihun langso LP school hem abangki kidamtang Karbiang long autonomous council along all round development mate congress sarkar tumpen langpon thek thedalo puai phitsetami non kedo bom parivartan sabka sat sabka vikas ke charli mate BJP sarkar tumpen Karbiang long autonomous council along ningkan pho chari det pen non an ningkan kep ke chari ponji aphan dambomlo bonta serdihun langso LP school banki chelardun thek thedalo non amat bangso school along ke thek ponlong atengki school hemalong inghapawi inghapsowi hemasar nungkawi pendanglok staff room toilet kitun kedang hemla pen paisong mate boundary wall anta avi pinlang lapuson bolote CEM rong hang amithang kaningje ponver alam quality education Karbiang long alo wan unjima EM Prabhat Chandra Taro ahin pen methang a constituency aphan thangnat kachilang kawi ang thega bangki bangso school hem kiprit thang pensi radatum ko ansi kaching thormapu chini ponlo bangso school hemalong kiduk kisung aputhak thanbang Rambe pen ke pachini pona tengki bangso school hema bangke arvejang tanglo pulote loke thanji kali ke dodi mamatsi ave athema school hema sarnung ave anchot kali si ahema mata kiru thupo bangso puthak local mesi mate EM Prabhat Chandra Taro aphan pachini ponlo setame nangle po ku amat ahema bangke nangkele tongte akosi kiru thupo posi thanpon Rusia bangki tasi la bangso school nang tumda condition thei long lo nang tumnon nang tuma wang si media tung wang si la si ki tham ki sung la lo arvejang tang tum tham thek da lo a thema sanglung ave la pen ke a hem ki ru lo nang tum thek long lo a hem a lon ta ke ru lo la si komantu ne ke arvejang la so ardi kon te lang cham del he theng piting ardi dopo la so ki ru ante somar pen ni tum ke tham da tum pen a ki sung do yani si Lasi bangso hawara long ke charli osomar tuma phan loke charli hin kang thur ponji aphan pura prabjin pen school hem nang semar pi ponasonte mesenji pusi thanbang besang hu pen non ke do bom Karbiang long autonomous council education hin kilang a EM Richard Tobila pen Karbiang long autonomous council CEM Dr Tuliram long hanga phan towar cholang pon Karbiang long autonomous council ke chari atum pen setami CEM kaning chevel ason alo peng ke chaklote aseta artli vegji kwason si alam kaninja tengpen asaya musetame papleng panasonte halabang so hawar along ke do klim somaratu loke charli hin aphan ali long ponji nang lihin pen pisi pachini to nili hin pen la puhelo education in charge lo research to bi ke hai EM sarpanch ni la puhelo pachini kang tungalam ke alang litum pen ladak labang so school along sedhun langso LP school along wang pen ladak a school condition ang lang pen te prabjing pen so a school hem kapi misen ya pan alang litum kopima na pin khadi la si chong hongding lo ni ya bangke News Desk report Karbiang long live